Hadirin rahimakumullah, suatu hari Siti Aisyah bebase jok side Nabi. Siti Aisyah bebase jok Nabi, napi base Siti Aisyah? "Ya Rasulullah, setahu tiang pelinggih niki doa dia makbul. Coba doa ke sekali." Ha, begitulah. "Ya Rasulullah, tiang yakin pelinggih niki ya makbul doa. Coba doaan tiang sekali." Ini kata Siti Aisyah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, "Allahummaghfir li Aisyah. Allahummaghfir li Aisyah ma qaddamat wa ma akharat." Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan Siti Aisyah, baik yang sudah lewat atau yang belakangan. Wa ma a'lanat wa ma asarrat. Dan apa yang dilakukan kesalahan itu jelas atau apa yang disembunyikan. Kemudian Siti Aisyah, nggih, ye cemoh Siti Aisyah, sampai kelelek Siti Aisyah niki sampai saqata ala hijri, sampai berapetan dengan melinggih Siti Aisyah kance side Nabi, berapetan barang niki. "Ya Rasulullah, kan pelinggih makbul doa. Coba doa ke barang niki." Pun bedoa Nabi barang niki. "Allahummaghfir li Aisyah." Ya Allah, ampuni Aisyah. Dosa yang sudah lewat dan yang akan datang. Dosa yang dilakukan di tempat yang terang atau di tempat yang tersembunyi. Dosa yang kelihatan atau dosa yang tidak kelihatan. Fadhahikat. Siti Aisyah niki seneng, nggih. Sampai lelah kelelek. Lelah kelelek. Tedoa di si Nabi, nggih. Kemudian apa kata Nabi? Hadirin rahimakumullah. Nabi lengkap doa niki untuk Siti Aisyah. Pertama, tedoa untuk Siti Aisyah, Nabi kalau mau berdoa ya langsung tembus ke langit. Ya. Tedoa agar diampuni dosa-dosanya. Masya Allah. Saq berat leq dunia sampai akhirat niki kan dosa saq berat sebenarnya. Awak niki ndeq araq perbedaan dengan mokoh, dengan payah, heran leq akhirat. Araq perbedaan, oh, ni misal dait dengan mokoh, nah, ni jaq berat urusan leq akhirat ni leman. Ndeq araq masalah dengan mokoh, dengan payah, dengan cendek, kance dengan lenjang, ndeq araq leq akhirat. Yang jadi masalah adalah ad-dzunub. Saq jadi masalah adalah dosa. Ye saq piaq berat. Bahkan dari dunia dosa niki sudah berbekas. Ye taun bebadaq becerite dosa niki, hadirin rahimakumullah. Niki Nabi sallallahu alaihi wasallam mintakan ampun. Takar ya bahagia dengan amun tedoa di si Nabi. Ndeq naraq dosa berarti. Saq liwat teampuni, amun araq keliru saq akan datang pun teampuni. Berarti bersih. Piring niki ndeqman tekadu telap, selesai tekadu pun tebisoq. Silaq bukan bersih jari. Berembe kecemoh dengan niki. Berembe kesolah dengan niki. Nikilah tanda-tanda orang yang masuk surga tanpa hisab. Dengan tanpa surga, tanpa hisab niki, ha niki. Ibarat piring saq baru ndeq periksa, ye mones dia tama wah. Barang amun mones niki kan ndeq perlu periksa. Ha, terus, terus. Insya Allah berarti terus, tama wah, tama, tama, tama. Ha, ndak tama, bisa julu, ye kotor dia barang niki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan Siti Aisyah dengan doa, "Allahummaghfir li Aisyah." Eh, Neneq Kaji, ampuni dosa Siti Aisyah. Saq liwat atau saq mudian. Dosa ini berbekas, para hadirin rahimakumullah. Leq dunia taun becerite dosa niki. Ye pade barang salah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan apa itu dosa. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apa itu dosa. Dosa adalah ma haka fi sadrika wa taraddada alaika wastahyaita an yattali alaihin nas. Dosa adalah sesuatu yang membuat kita tidak tenang dan takut kita diketahui orang. Inilah dosa. Amun araq kelampan, temulus, tiba-tiba kedunjat, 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 Jangan-jangan niki ada teguran dosa. Ye muni dosa niki. Bila biasa impi te solah, tiba-tiba impi te kurang solah, jangan-jangan dosa niki mulai berbicara. Jadi dosa niki ndeq senggitaq, barang ndeq senggitaq dosa niki. Baik saq kodeq atau saq beleq. Laguq ye bedoe aura, ye araq roh. Roh niki amun dosa niki membuat orang tidak tenang. Ma haka fi sadrik, membuatmu tidak tenang, bergoncang, ndeq mengidap. Silaq, amun misal nyeken tekadu pakaian, ya bekelampan beaq delai, tiba-tiba araq onos uli ya leq pakaian niki bideng, pasti ndeq tetenang. Ya terlalu roh onos uli ndeq mudi, ya tebesalin wah lampaq. Ya tetulak wah beq jaoq dateng, ya tehadir araq pakaian gamaq. Maka tendeq saq wah tepopoq no tekadu. Maka saq ndeq wah terikat nike tekadu. Nah, niki kan keinginan kita. Begitu juga dengan roh kita niki, ye demen leq saq solah-solah roh niki. Jari amun araq barang ndeq solah, begerupuk ken roh niki. Roh orang mukmin begerupuk. Niki juga tanda orang mukmin dengan orang tidak mukmin, artinya yang kuat imannya dilihat dari tenang tidaknya ketika dia ada dosa. Amun dengan niki bait manok dengan tenang, ya. Bait lambah dengan pegaluh bumi, lain lambah-lambah niki pegaluh, ni bangket pegaluh, kadang-kadang, nggih. Nah, tenang, hati-hati niki iman yang berkurang. Nggih. Karena detektor, ente paran detektor niki saq mendeteksi. Nggih. Nike engkah kuat. Sehingga ye tenang tedoang. Tenang tedoang. Pade bareng dengan lalo nenggale. Berembe-rembe ruen selane tangkong, temen lalo nenggale, ye terlalu beraoq. Yan rimo kecaprut isi raoq ye napi ndeq te permasalahan. Laguq amun ie jok taoq saq solah, pasti ente kadu tangkong saq solah. Bila perlu tepesengih. Oleh karena niki bisa tiang pelungguh sami mengukur kadar iman niki. Amun kire-kire pelih sekediq pengoneq teangenan, syukuri itu nikmat Allah, Bapak Ibu rahimakumullah. Wah tenyinggaq piring. Bo ternyata piring saq singgaq ndeq teman doleqan. Bo ye belah ndeq teman ngentiq, angenan. Wah singgaq kepeng ndeq teman araq siq tegentiq, angenan. Wah tebait anu dengan ndeq teman doleqan, angenan. Lelah teangenan. Maka niki pertanda iman pada diri kita itu luar biasa. Ye solah niki. Karena iman niki saq ndeq nganggoq, ndeq membuat tenang. Be contoh, misal montor. Montor amun kadu minyak niki kadu napi aran, bensin atau Pertalite atau Pertamax, bude kaduan neq solar, ngeropok montor niki ndeq niniq. Semene juaq amun montor niki kadu solar, diesel, bude kaduan ini lampaq sekilo bareh pun mati. Begitu juga manusia, orang beriman niki mengukur. Amun temasih inget dose saq pirang-pirang, mun ndeq tenang, itu bertanda bahwa iman kita, masya Allah, masih kuat di dalam hati kita. Tetapi apabila, oke, apabila napi aran sopoq dengan, ye tenang-tenang doang. Wah nakalan batur tenang, wah tipu dengan tenang, wah bait anu dengan tenang. Ndeq naraq merase nie salaq, ndeq naraq merase nie berdose, hati-hati. Jangan-jangan memang kadar iman ndeq naraq niki. Iman ndeq naraq. Baraq gelas, amun gelas rimong, dagak dikolo andai kurek, ye maiq ruan aran ye rimong gelas niki. Laguq amun gelas niki bening, solah, gelas bersih, maka ndeq paut amun tekoloqan barang saq kotor. Nabi doakan Siti Aisyah, "Allahummaghfir li Aisyah." Masya Allah, luar biasa bahagia. Karena syarat orang masuk surga tidak boleh bawa dosa. Ndak ada orang yang masuk surga, bahasa Nabi, "La yadkhulul jannah "Man kana fi qalbihi mithqala habbatin min khardalin minal kibri." Tidak akan masuk surga orang yang masih membawa sifat-sifat angkuh, takabur, sombong dalam hatinya. Karena niki sumber dosa. Sehingga orang yang masuk surga semuanya sudah habis dosa-dosanya. Amun berdosa, mungkin dia akan disiksa, kemudian habis masanya, baru dimasukkan ke dalam surga. Amun dengan niki dapat syafaat Nabi, tidak perlu disiksa, dia akan diampuni oleh Allah karena syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkin siq kuat baca selawat sehingga masuk surga. Ala kulli hal, kesimpulan Bapak Ibu rahimakumullah, ndeq naraq dengan tame surga, bu masih araq dosa. Sehingga para hadirin rahimakumullah, luar biasa doa Nabi kepada Siti Aisyah, "Allahummaghfir li Aisyah ma qaddamat wa ma akhkharat, ma a'lanat wa ma asarrat." Mbe saq gawe terang-terangan atau mbe saq nyebo-nyebo, ampuni semuanya ya Allah. Siti Aisyah niki siq cemoh niki sampai lelah kelelek sampai napi aran teriq Siti Aisyah otak niki leq iwaq Nabi. Ya. Hadirin rahimakumullah. Mele tiang pelungguh sami mauq bareng Siti Aisyah niki. Bapak mele selapuq dosa teampuni, baik saq bejulu, saq akan datang, baik saq senggitaq atau saq ndeq senggitaq. Mele ibu-ibu? Ocet suara, mele ibu-ibu? Bapak-bapak, ibu-ibu, napi base Nabi? Setelah mendoakan Siti Aisyah, napi base Nabi? "Ya Aisyah, kenapa engkau tertawa? Maka keleq Aisyah, leq doa kene." Ketahuilah Aisyah, "Hadza du'ai li ummati fi kulli salah." Ini doaku untuk seluruh umatku di setiap selesai salatnya Nabi. Amin, masya Allah. Alhamdulillah. Laguq amun dengan siq dengan girang bait manok, bembeq bait lemaq masa tedoan siq Nabi uni. Aman batur uni. Di dua tobat side aman, Nabi wah urus tu ni. Hadirin rahimakumullah, Nabi setelah mendoakan Siti Aisyah niki, Siti Aisyah ketawa dan Nabi mengatakan, "Kenapa kau tak ketawa, si Aisyah?" Maka de keleleq Aisyah, santri sim keleleq. Ketahuilah Aisyah, "Hadza du'ai." Ne doa, doa kaku li ummati, untuk umatku. Fi kulli salah, setiap sembahyang Nabi, "Allahummaghfir li ummati ma qaddamat wa ma akhkharat." Neneq kaji ampuni dosa umat ke selapuq. Saq bejulu atau saq mudi, saq kodeq ataupun saq beleq, saq terang ataupun saq tesebut. Masya Allah. Sai tiang pelungguh sami saq sampai tinget isiq Rasulullah? Apakah kita orang istimewa? Amun Siti Aisyah tedoan isiq Nabi, wajar. Beliau ahlul bait. Beliau adalah keluarga Nabi. Tidak mungkin terpisah dari Nabi dunia akhirat. Laguq tiang pelungguh sami niki sai tiang pelungguh sami? Araq kan nyambung nasab ojok Nabi, ndeq naraq. Araq leq awak te niki darah Nabi? Tidak ada. Tetep pire ribu kali tebace selawat ojok Nabi, bu tak berhak mauq doa nike, ndeq tuah. Tetapi masya Allah, hadirin rahimakumullah, begitulah Nabiyyur Rahmah. Makanya Allah dalam Al-Quran mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Tidak saya utus engkau Muhammad kecuali engkau sendiri rahmat. Ndeq kene wa ma arsalnaka illa rahiman, tapi illa rahmatan. Nabi itu adalah rahmah. Begitulah Rasulullah sallam, hadirin rahimakumullah. Siq kangen jok tiang pelungguh sami. Siq kangen. Nabi pernah menjelaskan kepada para sahabat, "Wahai para sahabat," ketika napi aran Nabi dibacakan, napi aran niki, bercerita Nabi tentang siratal mustaqim. Kemudian Nabi mengatakan, "Yunsabu as-siratu fauqa jahannam." Eraq siratal mustaqim yang dilewati oleh seluruh umat manusia. Langan umat Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Ibrahim, sampai Nabi Isa, Nabi Muhammad, semua akan lewat siratal mustaqim. Yunsabus siratu fauqa jahannam. Ndeq naraq dengan selamet leq nike, bahasa Nabi. Apa kemudian bahasa Nabi? Arti siq sulit dengan selamet. Nabi mengatakan, "Wa ana arju an akuna wa ummati man yajuzuhu." Saya berharap kepada Allah serta sangat yakin saq selamet eleq siratal mustaqim leman niki, ana wa ummati, saya dan umatku. Masya Allah, hadirin rahimakumullah. Eleq niki araq dagang beras, eleq niki araq dagang manuk, eleq niki araq dagang nasi, eleq niki araq dagang kereng. Nabi tidak mau tahu profesi pelungguh sami. Nabi ndeq kayun, ndeq melet nenaoq. Nabi pegawean tan pelungguh sami. Pegawai negeri, tentara, polisi, dokter, petani, buruh, atau napi, Nabi tidak mau tahu. Yang Nabi tahu hanya umatku, leq Bengkel, leq Kediri, leq Pelulan, leq mbe-mbe seluruh dunia harus selamet. Itu yang Nabi tahu. Sehingga Nabi dipersilakan masuk surga ndeq kayun, ndeq mele. Saya harus melihat umatku masuk surga. Nabi sallallahu alaihi wasallam disuruh berdiri oleh Allah. "Qum ya Muhammad." Nganjeng Muhammad berdiri. "Sal tu'ta wasyfa' tusyaffa'." Mintalah kepadaku, kamu menginginkan apa, nanti saya akan berikan. Kamu ingin dibantu umatmu, saya akan tolong umatmu. Hadirin rahimakumullah. Nggih. Bahkan ada hadis yang menjelaskan, hadis sahih. Nabi mengatakan, "Syafaati li ashabil kabair min ummati." Syafaatku adalah untuk umat-umatku saq beleq-beleq dose dalem dunie niki. Barasa baru, ndeq tepiaq jari tameng. Wah, Nabi wah jamin. Nabi wah, Nabi aran araq garansi ite nenjang. Berembe-rembe kebeleq dose. Nabi wah doan. Nabi makbul doa, tenang bae. Kemudian nipu lah, tetep nipu, ngakalan batur, ngakalan batur, kemudian riba, napi aran penganak kepeng, hati-hati hadirin rahimakumullah. An-nas atau al-mar'u mata ala ma'tada alaih. Orang itu meninggal dunia pada kebiasaannya. Itu kata Imam Al-Haddad. Manusia itu mati kebanyakan pada sesuatu yang dia biasa melakukannya. Amun biase girang bait taoq dengan, lemaq mate nyeken bait taoq dengan. Amun biase akalan dengan, lemaq mate nyeken akalan dengan. Amun biase salat malem, dia meninggal pada waktu salat malem. Amun biase tulung dengan, meninggal dalam keadaan membantu orang. Hadirin rahimakumullah, nikilah betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat cinta kepada tiang pelungguh sami, sangat sayang kepada tiang pelungguh sami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, tentu ndeq bau siq tebayah cintanya Rasul kepada tiang pelungguh sami, ndeq bau siq tebayah. Berembe tataq bayah ndeq bau. Karena cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki murni, dan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah untuk umatnya, ndeq bau tebayah siq sai-sai. Mangkin tiang ajak pelungguh sami bace selawat. Saling tidak selawat niki mudah-mudahan sang jage selawat niki diterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian mengantarkan tiang pelungguh sami dikenal besok oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diingat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi berbahasa dalam hadis, "Aqrabun nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Dengan saq paling rapet tokol kance aku eraq leq jelo kiamat, dengan saq paling lueq bace selawat. Nah, niki tiang buatkan syair bahasa Sasak, araq selawat, laguq araq bahasa Sasak. Bace selawat, nggih. Kan baruq niki sengket saq ngantos tiang niki dateng pun bace selawat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Idup leq dunie sangat sementare. Idup leq dunie sangat sementare. Bilang jelo repot, pete isin sahre, lupaq kewajiban, eraqne sengsare. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد، والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Lamun tebebanjar ilingan tertibne, lamun tebebanjar ilingan tertibne. Napi pun agame, suku bahasene, Islam saq rahmatan niki ajaranne. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد، والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Inget hakne dengan miskin atau yatim. Inget hakne dengan miskin atau yatim. Silaq besedekah, dendeqne semusim, jari syafaat leq siratal mustaqim. صل وسلم دائما على أحمد. صل دائما على أحمد، والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Harte bende niki ndeq tejauq mate. Harte bende niki ndeq tejauq mate. Cukup sampai ime, dendeq sampai ate. Waktune sekarat, ie jari rante. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما أحمد، والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Berembe nasib manusie seterusnya? Nasib manusie leq dalem kubur. Nasib manusie leq dalem kubur. Nganti doe zikir anak dait batur. Lamun ndeqne araq nangis baraq lindur. صل وسلم دائما دائما على أحمد، صل وسلم دائما على أحمد، والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Silaq inaq amaq adiq dait kakaq, silaq inaq amaq adiq dait kakaq, teberiuk ngaji, bayah dose salaq, lemaq leq akhirat, solah tao takaq. صل وسلم دائما على أحمد، صل وسلم دائما على أحمد، والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Hadirin rahimakumullah. Niki syair tiang tulis tanggal 15 Maret 2018. Jadi, napi aran yang disebut dalam syair niki adalah nasihat-nasihat yang dipetik dari firman Allah dalam Al-Quran dan juga nasihat-nasihat Nabi dan para ulama-ulama. Hadirin rahimakumullah, banyak di akhirat nike orang yang selamat karena ibadah-ibadah sosial. Lueq leq akhirat niki dengan selamat karena ibadah sosial. Bekenan ibadah sosial, misal lamun araq napi aran belahan botol leq rurung, angkat. Nggih. Jauq jok sedi, lamun araq misal besi paku, angkat. Teteh jok bak sampah. Kemudian lueq saq dengan tame surge niki gara-gara ie keduk sumur, lueq dengan bait aiq jok ie. Kemudian juga hadirin rahimakumullah, lueq dengan tame surge niki karena dia banyak memperhatikan orang-orang di sekitarnya, tetangge, ie solah care bertetangge. Ya. Solah care bertetangge. Nah, makanya tiang sebut niki, lamun bebanjar, ilingan tertib. Tertib te bebanjar, begubuk niki kan macem-macem. Nggih, araq saq pade agame, pade Islam. Araq saq pade suku, pade batur Sasak. Laguq ini laun bede agame. Ini laun bede suku, batur Jawa dengan Makassar dengan be. Semua niki Islam harus muncul sebagai Islam yang rahmatan lil alamin. Nah, niki. Orang yang rahmatan lil alamin. Karena banyak orang-orang yang dulu masuk Islam, niki pada zaman Nabi niki justru Nabi. Karena Nabi hadir sebagai rahmatan lil alamin. Nggih, ndeq nuan salah si Nabi, ndeq nuan telaknat si Nabi, ndeq nuan tedoa lengi si Nabi, sehingga dia masuk Islam. Nah, nikilah hadirin rahimakumullah, napi aran di mana pun kita berada, Islam itu kita junjung, jari napi aran, jari cahaya, jari sifat, sehingga orang niki merasa adem, merasa nyaman, napi aran bertetangga dengan kita yang orang muslim. Hadirin rahimakumullah, niki juga di baitnya niki tersebut nasib manusia leq dalem kubur nganti doa zikir anak dait batur, nggih. Karena tiang pelungguh sami, kalau kita sudah berada di dalam kubur, nggih, kita tidak punya kekuatan. Yaq sembahyang ndeq bau. Yaq besedekah ndeq bau. Yaq napi ndeq bau. Maka harus tedoa isiq batur saq masih araq leq dunie. Sehingga harus tebedoe dengan-dengan saq bagus, dengan-dengan saq soleh. Harus tebedoe sahabat dengan-dengan soleh. Harus tebedoe sahabat dengan-dengan saq solah. Sehingga inget doa tiang pelungguh sami. Inget doa nite ketika kita berada di alam kubur. Niki hadis yang tersampaikan dari Siti Aisyah tadi menjelaskan bahwa bagaimana Siti Aisyah juga meminta doa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga niki juga menjadi sunnah kita mendoakan dengan soleh, orang-orang baik, ulama, apalagi orang-orang ahli zikir, ahli salawat, niki dan makbul doanya untuk kita minta doa. Oke, kita minta doa karena Siti Aisyah pun selalu minta doa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki tentu, Pak, dengan saq paling isin napi aran, dengan saq paling isin Rugi leq dalem kubur adalah dengan saq ndeq naraq dengan doa. Ndeq naraq dengan doa ni mungkin karena ye begedekan doang kance dengan lueq. To taun bebale, to taun besiaq, to taun bebale, to taun araq masalah, to taun anu, to taun napi aran, pecah kance dengan. Nah, orang seperti ini ketika dia meninggal dunia, dia orang yang paling sengsara dan menderita. Oke? Sehingga ndeq naraq dengan ye inget, dengan ye doa ndeq naraq. Maka dia sebatang kara baratan lolong kayu, tekoloq leq tengaq panas, bundin doang tesiram. Maka dia akan gugur, dia akan kering, dan dia akan mati. Hadirin rahimakumullah, nikilah oleh karena niki banyak di akhirat besok niki orang yang selamat masuk surga itu karena orang lain. Jadi sahabat Nabi Anas bin Malik menceritakan, Nabi bersabda, "Amun tao pete sahabat saq solah lueq-lueq, pete lueq-lueq." Karena di akhirat lemaq, bahasa Nabi, dengan solah, dengan soleh, para aulia, para ulama, dia mencari sahabat-sahabatnya. Bahkan dalam hadis niki dijelaskan di redaksinya, "Ya Allah," unin dengan saq soleh-soleh niki, dengan orang mulia, orang yang baik niki, dekat dengan Allah. "Eh, Neneq Kaji, laeq nyeken pengajian jelo Rebo leq Masjid Bengkel, pedas ruan taoqn tokol doang, nembe ie ndeq ku engat leq niki, tepete." Nggih. No, toq biase tokol ie. Nggih. Mbe ie niki, ya Allah, ndeq ku bedait selame niki. Diperintahkan, Allah merintahkan malaikat, "Eh, boyaq. Nih, mbe ie saq tokol nih, nih, nih." Ah, nih. Dicari. Laguq mun dewase gitaq, di majelis-majelis di mana banyak orang soleh, mungkin ulama banyak di sana, berminta ndeq teinget. Itu jadi toq tepete. Dia toq segitaq, pada tepete. Nah, dengan saq pet mane-mane, mun araq kesibukan, ya hadir semendaq, atau mungkin hadir lemaq ndeq, barang niki. Laguq saq ndeq sama sekali dateng ke tempat-tempat yang diberkahi oleh Allah, tempat-tempat di mana berkumpulnya orang-orang baik, orang-orang saleh, para ulama. Nah, niki sengke ndeq tekenal jari, nggih. Ndeq tekenal. Nah, niki di akhirat besok. Jadi yang nyelamatkan kita ndeq napaq sembahyang, ndeq napaq umroh, ndeq napaq puase, tetapi orang-orang yang dekat dengan Allah yang mengingat kita, yang mengenal kita. Nah, kan kita tidak tahu leq dunia niki siapa leq niki dong yang yakin pasti ada waliullah. Setiap 40 orang mukmin pasti ada waliullah satu. Nah, niki. Sehingga kita kalau sholat jenazah niki tesuruq paling tidak 40 orang. Rahasianya karena ye araq dengan saq mustajab doa. Kenapa mustajab doa leq saq 40 niki, nine ataupun mame? Karena dia adalah waliullah yang mastur. Oke. Waliullah saq ndeq segitaq, ndeq tetaoq isiq batur. Dia mastur, ndeq tetaoq isiq batur. Nah, sehingga harus tetep husnuzon jok dengan, harus te napi aran, harus tetep bagus jok dengan. Siapa tahu ternyata yang dulu adalah orang biasa, ternyata dia adalah waliullah. Araq wali teparan wali khumuli, wali teparan wali khumuli niki ndeq mele tetaoq. Nggih. Botol berem tuaq koloq leq bale. Adeq saq ndeq tetaoq. Niki. Patung koloq leq bale, adeq ndeq tetaoq. Nggih. Karena niki banyak yang seperti itu. Nggih. Nah, kita tidak tahu, siapa tahu ada yang seperti itu, masturun fil ardi masyhurun fis sama, dia mastur ndeq tetaoq di dunia, tapi dikenal oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, jadi kesimpulannya, berbahagialah kita sebagai umat Nabi Muhammad, telah didoakan oleh Nabi setiap sembahyang didoakan. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan tidak sah salat orang amun ndeq bace selawat di waktu tahiyat. Karena tahiyatnya nike tidak sah amun ndeq bace selawat. Niki bahasa Imam Syafi'i. Wajar sekali Imam Syafi'i berfatwa begitu, karena Nabi pun setiap salat selalu mendoakan tiang pelungguh sami. Nabi ndeq ngendeng real, ndeq ngendeng ringgit, ndeq ngendeng rupiah, ndeq ngendeng emas, perak, ndeq ngendeng bayahan, ndeq ngendeng napi-napi. Nabi cukup kita memperbanyak membaca salawat. Di tiang di Nurul Madinah leq pondok, kalau pelungguh masuk di Pondok Nurul Madinah, tertulis, "Selamat datang di Pondok Pesantren Bumi Selawat." Tuh, di Nurul Madinah. Oke, karena setiap hari, oke, setiap hari di sana tidak kurang dari 413 kali. Bilang jelo, wajib setiap santri 413 kali. Setiap selesai sembahyang 20 kali, 20 kali. Kali lima udah 100. Setiap sholat duha harus baca selawat 313 kali. Itu wajib niki. Ya. Karena inilah yang akan menyebabkan orang sukses, seraq niki. Dia dapat sukses niki, Bapak Ibu rahimakumullah, sengaq saq nilai rapot 89, 89, bukan. Yang banyak buktikan. Lueq dengan laeq ranking sekeq, ranking dua, makin ia kalah isiq dengan saq ndeq mauq ranking. Laeq dengan ranking laeq. Apakah kata pelungguh Pak Kepala ranking sekeq doang laeq? Pak Jokowi ranking sekeq doang laeq? Ndaq. Niki. Lueq dengan nilai ranking laeq. Andai leq kelas niki kancen 30, ia ranking 35. Laguq napi jage wirid ten banyak sehingga diangkat rezekinya molah. Leren telu, tokon telu. Lah kan seninan masih sekeq. Nggih. Laguq barang niki lah hadirin rahimakumullah. Nggih. Dia diangkat karena dia punya kekuatan wirid sehingga dia disayang oleh Allah. Nah, para ulama mengatakan saq paling wirid setelah Al-Quran itu adalah selawat pada Nabi. Ndeq naraq hijab, ndeq naraq penghalang antara tiang pelungguh sami dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kullu amalin bainal qabuli war raddi illa salata ala Nabi Muhammadi. Ndeq selapuq amal niki ini terima, ini tertolak, kecuali baca selawat pada Nabi. Pasti ente terima siq Rasulullah, siq Allah Subhanahu wa Taala. Paling julu teboyaq siq Nabi lemaq. Ye lain ambun, ye lain aroma. Amun dengan kuat baca selawat niki lain, aroma niki lain. Aromanya berbeda, lain aromanya. Niki. Sebagai penutup, tiang sampean sebuah kisah. Niki penutup niki, bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Araq sopoq dengan niki sebiase baca selawat 1000 kali tiap malam. 1000 kali baca selawat tiap malam. Sopoq jelo, nggih, sopoq malam, nggih, sopoq malam kelemaq nike, ye bingung. Wi bian pire bace selawat? Wah ndeq 1000 atau kurang, wah ndeq 1000 atau kurang barang nike. Akhir ndaq tenang. Ndeq tenang. Nah, kemudian dia bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Ndaq, yang bermimpi niki sultan. Sultan niki kemudian napi aran niki bermimpi disuruh cari orang. Nggih. Sultan, bayahan utang nanu. Disebut namanya oleh Rasul. Bayahan utang nanu, ya sultan. Niki. Kemudian orang ini pun bermimpi bertemu Rasul. Utang saq lueqne yang tebayah siq sultan, bahasa Nabi leq dalem mimpi. Jok dengan saq kereng baca selawat, kancen due mimpi niki. Akhir datanglah dengan niki, rakyat niki jok istana sultan. Tesetop siq penjaga. Sudah ada izin? Anu, ndak ada izin, ndak ada ini, belum ini. Terus, ndak boleh ini ketemu di sultan. Sultan ye berutang leq aku ni. Sultan ye berutang, yo, ini bae sultan berutang leq side. Sampean biur leq luar. Nggih, tedengah isiq penjaga-penjaga buat laporan. Sampailah informasi niki jok sultan. Niki araq rakyat de bebase niki ngelapor bahwa pelinggih niki Tuan Sultan, Tuan Raja, araq utang leq dengan. Oh, sai aran, suruq tame. Pun tekawal tame. Nggih. Sai aran deside, tiang aran ke niki, niki, niki. Oh, masya Allah. Wi bian base sultan. Wi bian saya bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallam, tesuruq kebayahan utang deside. Nah, niki. Sampai Nabi ambil alih utang-utang. Nggih. Amun mangkin sampai mangkin ndeqman araq cerite, nggih. Nah, tiang pelungguh sami mungkin araq utang, nggih. Ndeqman dateng bupati, ndeqman dateng gubernur, ya becerite lah. Saya araq-araq 2 dolar leq niki, tesuruq ke tiang bayah utang. Nonin misal bupati atau gubernur, saq mungkin selawat kurang, nggih. Nabi niki dengan niki sampai 1000 kali baca selawat, sehingga seluruh kebutuhannya didengar oleh Nabi dan ditanggung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikilah mulianya kita menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan iman niki kita jaga, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetep tejanin nikmat sehat dan nikmat afiat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم، وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا وسهل أمورنا وبارك لنا فيما أعطيتنا وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.